Magrib-magrib ang kancang-kancang jo Honda. Iyo mah tahu kambiang Uda tu nan salah mah. Waang tu nan bawa motor elok-elok, ko kambiang ni nan lantak sumbarang. Ndak tahu doh, wak, ado di siko kan ado jalan kambiang, ado tatulis ko doh. Jalan ae. Jalan buayo, buayo takapik. Anu dah, wak, kambiang Uda tu nan salah. Ndak tantu den, pokoknyo kambiang nan ko harus ang ganti. Manga lo awak manganti, bau Uda mah awak jatuah. Eh, tahu ndak? Kambiang nan ko sadang manyusu, anaknyo baru lahia, lu ngarti, yo? Ngarti, yo? Kalau kambiang kito salah, kambiang kami ndak usah diganti kambiangnyo. Imbauan ayah ancak. Ang ganti sajo susu kambiangnyo. Bara? Iko induak kambiang ko. Susunyo ado, tong piak. Ciek, wo, gopek, ampek susu, eh. Ciek susu 30 ribu. Kali ampek bara pitih, eh? 12. 120 ribu. Oh. Ang ganti atau indak? Awak kok tahu, awak mode ko kajadian ancak bini Uda jo antak leh. Ba kok itu, Cang? 60 ribu katonyo jo. Kurang aja. Kurang aja, kurang aja, kurang aja.